Good morning. Ekj frei mie, daut ekj kaun met junt toop hia sennen vondoag zemorjes. Wie wieren twee Sindach nich enne Kjoakj jewast un jie woaren daut veleicht nich jemoakjt haben, oba wie deeden, soo dan felt sikj daut meist no Friejoa, ooda bloos bekaunt, ekj weet nich, wua woont. Daut es noch nich Friejoa. Oba ekj frei mie, daut ekj kaun hia met junt toop sennen un uk daut ekj Chance hab, to junt ut de Bibel to vetalen. Daut jeit mie scheen. Un ekj hop, daut jie kjrieen doa waut rut. Un ekj hop uk, jie bäden fa mie, uk fa de aundre, waut lieren doonen, daut wie kjennen daut rajcht lieren. Daut es sea wichtich, daut wie, wan wie de Bibel opmoaken un to aundre doavon räden, daut wie daut dan, ekj meen, rajcht räden. Daut es een Dinkj, es von Dinja räden un oba uk daut, wan wie daut lieren, daut wie daut rajcht doonen. Un soo, woa wie, daut es, jleew ekj, sea wichtich, daut wie aula un jie uk doafäa bäden un uk, wan hia wäa räden deit, daut wie daut met de Bibel priefen doonen, aus daut stemt, waut hee sajcht, met de Bibel. Soo, oba, soo, jo, scheen. Ekj well aunfangen met een Psalm 62. Dee haft some sea feine Jedanken fa ons. Haft nich onbedinjt met onse Bootschoft to doonen. Un doch leit ons daut dan aun. Oba daut sajcht en Psalm 62, daut ieeschte Poat sajcht es dit, Varsch 2 aunfangen, opp Plautdietsch sajcht: Miene Seel finjt äare Ru eenzich en Gott. Miene Radunk kjemt von am. Eenzich hee es mien Steentorm un miene Radunk, dee mie secha helt un ekj nich faulen woa. Woo lang well jie aula toop eenen Maun nostonen, om omtobrinjen, dee aul soo aus eene länende Waunt ooda een doljebroakna Tun? Dee räakjnen gaunz doamet, am von sienen huagen Plauz rauf to steeten. See haben äare Laust aum Läajen. Met äa Mul säajnen see, oba em Hoat fluchen see. Miene Seel finjt äare Ru eenzich en Gott, wiels daut, wuaropp ekj hop, kjemt von am. Eenzich hee es mien Steentorm un miene Radunk, dee mie secha helt, daut ekj nich stolpren woa. Miene Radunk un miene Ea komen von Gott. Hee es mien jewaultja Steentorm. Gott es miene Tooflucht. Sat june Hopninj emma opp am, leewe Lied. Schett jun Hoat ver am ut, wiels Gott es onse Tooflucht. Waut doa sea scheene Wieed, waut wie doa han. Wie feelen ons maunchmol, wan die daut maunchmol, noch mol soo jeit, aus mie daut maunchmol jeit, dan feelst du die maunchmol no een Tun, waut doa meist biem Äwastelpen es, aus daut hia sajen deit. Un dan maunchmol dan denkj wie soo, na, daut es uk soo aus daut bie ons es. Dan maunchmol jeft et noch soont, dan denkj wie aul soo, na, wie sent aul, dan tal wie ons aul, aus wan wie aul een doljebroakna Tun sent, wiels wie weeten daut, woo sea de Wint jäajen schuwen deit, ooda veleicht Menschen schuwen doajäajen, ooda de Omstend schuwen von aule Kaunten jäajen ons jäajen. Un daut kjemt doaropp aun, daut wie äwafaulen veleicht, oba dan, soo, wan die daut noch mol soo jeit, oba hia hab wie feina Rot en dis Psalm, un daut sajcht, onse Tooflucht es von Gott, hee es ons Steentorm, soo wan ons Tun, waut wie sent, wan hee dan uk noch mol well äwafaulen, aus ekj daut soo feelen deed, oba dee opp dän Steen von Gott jebut es, wie finjen onse Tooflucht en am, nich aun de Omstend, nich aun aundre Menschen, daut sea een groota Säajen es, wan dee ons unjastetten, oba onse Tooflucht, dee kjemt von am, un daut es soo scheen. Un daut es uk, wua wie han wellen met onse Bootschoft. Ekj bäd meist mol, daut wan ekj räden woa, aus ekj aul säd, daut Gott mie woat waut aunjäwen, daut hee mie woat eene Bootschoft jäwen. Un hee deed daut dise Wäakj. Hee jeef mie eene Bootschoft, om met junt mettodeelen. Un ekj wia, daut neem sikj soo interessaunt rom. Ekj wia bie ons hinjen em Weidhock. Wie han een kjlien bät eene Weid met een poa Beesta. Wie sent nich Farma, oba wie han bloos fa dolla fa scheen gonen un soo waut een bät. Un soo ekj wia doa hinjen, mie haud daut dan uk scheen doa sennen. Un ekj haud doa met een Sprinkler oppjestalt un kjikjt ekj, waut daut doa sprayen deed, nich? Daut scheen, wan daut dreech es un dan kaun Wota sprayen, soo waut. Un soo, ekj stunt doa, wia aula freilich un scheen. Un kjeem doa een Bie un stuak mie hia aum Oam. Un soo, daut, something lachen, un weet jie, daut, jo, daut passieet ons aula, nich? Wia mie uk aul foaken passieet, ooda meist mol. Un ekj hab väl äwa jedocht, daut, Ekj docht äwa, daut et mie daut nich mea deed, wiels daut wia mau een kjlien bät, et stuak mau een bät, un jeef een kjliena Knubbel un brand nich mol sea. Oba ekj wist bloos, un dee wia soo bosich naunjekomen un wia fuat, ekj haud am meist nich mol jeseenen, ekj wist bloos, oh jo, nu haud ekj doa een Stachel. Soo, goot jenuach, ekj jinkj wieda met miene Oabeit rom, scheena Owent, om een bät schaufen. Un oba opp eemol, ekj funk mie bloos aun, soo funk ekj to feelen. Ekj docht soo, na, du best uk aul een bät oola, nich? Oolt un een bät vekomen, bät, jo, een bät eene Waunt, waut aul meist aunfelt bie aun. Docht soo, man, es daut nu oba soo oolt, oba, man, jo, okay. Well, ekj groof doa een bät, soo ekj haud am Spodem un soo ekj docht soo, okay, na jo, hast een langen Dach aul, soo. Un oba, jo, man, daut feeld sikj eefach, äwa miene Brost funk aun een bät aun to hoolen un funk mie bloos werkjlich, mien gaunza Kjarpa feeld sikj bloos funny. Un ekj wist nich, waut daut wia. Mien Jung schauft een Enjstje auf. Ekj docht, saul ekj dän mol sajen, woo ekj mie feeld? Ekj feeld mie bloos sea framd un funny. Un soo, oba ekj deed nich, ekj docht, hia soo, ekj sie, waut emma, ekj docht, ekj wull een bät mie dolsaten ooda waut emma, un dan woat et boolt äwagonen, waut emma daut es, ekj wia bloos too meed, oba mie wia daut sea framd. Un oba äwa däm, ekj wia bloos, ekj feeld mie soo funny, ekj docht, ekj mott mie gonen somewhere dolsaten. Es kjäwel ekj om. Soo, stunt ekj opp to mie, jo, recht ekj mie opp to een bät wieda gonen, dan funk mie daut aul aun ver de Uagen to vemuschren un een bät diesta to woaren. Ekj docht soo, man, waut jeit aun? Es hia nich normal ooda waut emma, soo haud ekj noch kjeenmol beläft. Un äwa däm sach ekj, ekj meen, et es eene lange Jeschicht, wudd mie scheen gonen aules krakjt em Detail vetalen. Oba äwa däm sach ekj miene Henj fungen aun wittplakjich to woaren un een Stekj wieda sach ekj miene Hut funk aun oppligjen to woaren opp Städen all over. Un ekj wist bloos, ekj must no Jolene gonen finjen, äa sajen, daut ekj wia em Trubbel, but something jinkj aun. Un soo, jo, meen, wia nich soo oajch, oba et jeit je scheen Dinj mea soo oajch hia en de Smälich, nich? Oba ekj, soo neem daut nich too schlemm, oba et wia anyway soo väl, daut ekj mie raufleet un jinkj äa sajen, hey, mie haft eene Bie jestoaken un dit es, ekj mie feel. Un soo, see kjikjt eemol no mie un säd see, okay, wie foaren nom Hospital. Soo, ekj weet nich krakjt, waut see sach, oba ekj jleew, äa wia daut uk soo framd, daut ekj oppkjeem, dän Wajch. Un soo fua wie un äa no bosich. Un weet nich, woo schlemm daut krakjt wia, oba em Hospital, dee sienen uk nich lang, dee foaken dan de ieescht Paperwork un aul soont, un dee deeden doa goanich Paperwork, deeden see ieescht mie een Bad dollajen un mie mol eemol enjespretzen, ekj weet nich, mearemol veleicht. Un äwa däm, mie wia daut bloos soo väl, mie deed et nich mea väl ut. Ekj kunn de Menschen seenen un kunn hieren, waut dee mie fruagen. Ekj wist uk, waut ekj dee sull sajen. Un ekj kunn bie an een kjlien bät waut wiesen, oba bie an deed mie daut nich ut. Un wan ekj noch wudd han wullt, ekj kunn sea offen, un bie an haud ekj, jleew ekj, uk aul nich. Soo, jo, daut es et wia. Soo, dee hauden doa, wisten fuaz, waut see wullen un waut daut wia, un jeewen mie doa fuaz een poa Shots, un soo, un dee daut dan noch een poa Stunden, waut emma, äwa däm funk mie aun bäta to feelen. Sea schwak. Un soo, dee een Stekj utnichtren von dän Experience un soo. Näakjsten Dach schauft ekj wada, dän Nomeddach aul, waut emma, nich soo, haud mie noch een bät Oabeit wajchjenomen. Un äwa däm jinkj wada schaufen, oba jo, dee jeewen mie ieescht waut met, ieescht eene Nodel ooda waut emma, met Medizin doabie, daut, wan mie ekj noch mol wada wia met eene Bie jestoaken kjrieen. Mie haft never eea jebodat, oba see säden, wan daut noch mol wada passieet, daut es goot Chance, daut et wada woat krakjt soo doonen. Soo, nu ha ekj, ekj weet nich, wie daut met ha, jo. Oba wie han tus daut aulemol lijen. Un hia sent je nich bie, nich? Un soo ha wie daut lijen, soo wan daut noch mol wada passieet, un ekj mie aunfang, dän Wajch to feelen, dan weet wie nu krakjt, om waut wie sent. Un ekj säd to miene Family, wie woaren nich en Angst läwen von nu wieda. Oba ekj woa dan bloos, daut wie nich brucken, woa ekj junt bloos daut sajen, daut wan mie noch mol ever wada eene Bie stäakjen deit, dan woa ekj junt nu daut vespräakjen, dan woa ekj fuaz gonen somebody sajen. Daut Rot han. Wan Rot es doa, es goot, daut wie brucken en Angst läwen, wie motten bloos weeten, waut wie motten doonen, wan daut wada passieet. Un soo, ekj moakj daut bloos, ekj notice Bien nu väl dolla aus ekj ieescht säd. Ekj haud emma jenoticed, ekj haud uk kjeenmol jejlikjt, oba nu jlikj ekj dee noch weinja. Un ekj weet daut, dee dreien doot met sikj. Soo, et es nich daut ekj meist jestorwen wia dise Wäakj, oba wan et nich wia Help jewast, dan weet ekj nich. Dan kunn et sennen. Soo, some von junt haben veleicht deeselwje Trubbel, daut es goanich soo butajeweenlich. Next thing sent hia mea, waut daut selwje Dinkj haben. Soo, nu weet ekj de Schwakheit, ekj weet daut ekj mott oppaussen fa de Dinja un Respekt haben. Soo, waut well ekj nu, bie sitten opp däm Sofa fa de näakjste 40 Joa? Ooda well ekj nu sea schaufen, aule Bienen uttoroden, woo emma dee sent? Ekj weet goanich, like, ekj haud et derchjedocht, like, waut well ekj met dit? Ekj well nich, wan daut omkomt. Un oba ekj saj mie bloos, na, du motst wieda läwen. Krakjt soo aus du bat nu hast. Du kaust nich nu aunfangen Angst to läwen. Du motst wieda läwen, krakjt soo aus du bat nu hast. Un daut es Rot. Wie haben ons daut Tus oppjesat. Wie weeten aule, woo daut Dinkj es. Un ekj säd to miene Kjinja, okay, soo wan ekj eemol dit Joa jestoaken kjrie von nu wieda, un daut, wie sajen, et es 50% Chance daut et soo woat doonen, soo daut meent, veleicht 5 Joa wieda kunn et noch mol wada soo doonen, ooda 10 Joa wieda, nich? Soo, wan daut hab wie, mott ekj wieda Hoffoabeit to doonen. Soo, daut es eene lange Jeschicht, soo daut es woo Gott mie de Bootschoft aunjeef fa junt. Soo hab wie daut beteemat un soo waut ekj doa bie sach, bloos, soo ekj aun docht, un, okay, soo du hast hia soo noch smorjes Chance to räden, to de Lied. Soo, daut es fa mie bloos een kloaret Bilt von woo et met ons en ons Läwen es. Wie wieren aulemol junk, wie wieren aulemol frie Kjinja. Un at some point haft ons de Sind jestoaken. Ekj weet nich, woo daut en dien Läwen wia. Some von ons wia et sea hunjsch, veleicht derch aundre Lied, veleicht wort ons ieescht waut aunjedonen, ooda ons wort waut oppjedakjt, ooda waut jelieet, waut emma. Eemol wist wie, okay, nu es something passieet. Some von ons wia et väl weinja, wie wuaken bloos langsom opp, daut something wia nich rajcht en onse Seel. Un soo daut es de Stachel von de Sind, daut es de Soton no Adam un Eva kjeem, un de Schlang an leet dän Aupel bieten, un soo wieda es daut. Daut finj wie väl Jeschichten, woo es wie daut eemol enworden, daut wie Sinda wieren. Un soo, aus wie daut enworden, dan veleicht haben some von ons jedocht, na, daut wia nich soo schlemm, nich? Wie wudden et derchsaten. Daut es, wie foaken wellen, wan wie sindjen doonen, dan ons Jedanken es, na, wie wudden et aul derchsaten, nich? Daut es, aus de Mensch well denkjen, daut es dan aul Poat von de Sind, wiels de Sind trant ons von Gott. Soo, wan wie jestoaken sent von de Sind, dan well wie goanich no Gott, wie wudden ons aul weeten. Un soo daut es, daut steit. Un soo veleicht es daut gaunz onverhofts, daut ons daut passieet es. Veleicht passieet daut nu noch mol. Veleicht hast du nu latste Tiet uk soont jehaut, daut, okay, Maun, hia hab ekj een Fäla jemoakt. Veleicht hast du even vesindicht. Un daut es menschlich, wan wie ons vesindjen. Oba veleicht kjenn wie goanich emma fa seenen, woo wichtich daut es, ooda waut de Metfoljen, Nofoljen kunnen sennen von de Sind, waut daut met sikj brinjt daut. Un wie gonen wieda met ons Läwen. Wie schaufen un denkjen doa goanich aun, okay, well, wie woaren et aul äwakomen. Oba wan et soo wieda jeit un Gott sien Jeist met ons schauft, dan bodat ons daut oba. Wie woaren miserabel, maunchmol woa wie gaunz derchenaunda. Een Dinkj waut Sind met sikj brinjt, daut es daut wie confused woaren. Un wie woaren mootloos. Un wie kjrieen opp onse Seel, waut wie kjennen sajen, Ploagen. Dee sent oppläajent. Un dee bodren ons. Un wie weeten ons doa goanich met. Wie weeten goanich, waut wie motten doonen. Et kunnen väl veschiedne Dinja sennen, woo ons daut aunjriepen deit. Un soo, wan wie Sind haben en ons Läwen, opp ons Hoat, daut es goanich, veleicht es et mau eemol jeworden, veleicht es et välmol jeworden, oba wie feelen ons jetrant von Gott, wie feelen ons, onse Seel es jetrubbelt, un daut es, soo es et schaufen, daut haft, Gott haft ons een Jewessen jejäft, Gott haft ons uk, schauft uk aun ons met sienen Heiljen Jeist. Wan wie bekjieet sent, dan schauft hee aun ons un dee vemont ons. Un wan wie nich bekjieet sent, dan deit hee, jleew ekj, uk. Dee trakjt ons no Gott, de Heilje Jeist sien Wajch von ons ut de Sind ruthalpen, daut es ons daut kloa moaken, daut dietlich moaken, daut wie Sinda sent. Un daut jeit nich scheen. Soo, wan wie ons vesindicht haben, dan haben wie ons Jewessen, waut aun ons schauft, wie haben dän Heiljen Jeist, waut aun ons schauft, un daut moakt ons miserabel. Un dan noch foaken es et bloos wie selfst, wie jleichen daut uk nich. Un soo, doa sent, un foaken daut de Fient uk noch, dee lacht ons ut, dee sajcht: "Hey, kjikj mol, wäa du best, kjikj mol, jo, du best uk mau eene Waunt, waut doa aul wada meist äwajefollen es, nich? Best nich aul äwajefollen, helt nich aun. jeit nuscht to fixen. Soo, daut sent aul dee Dinja, waut doa jäajen ons sent, wan wie ons vesindjen doonen. Un soo haft ons daut, jleew ekj, aula noch mol jegonen. Un soo, wan ons daut passieren deit, dan kjenn wie no Help gonen. Dan sell wie no aundre Believers gonen, aundre Christen gonen un dee daut sajen, waut doa jeworden es, 'cause dan kjenn wie Help kjrieen. Dee woaren Rot haben. Dee woaren daut kjennen seenen. Kjikj mol, du best von de Bie jestoaten, dit es waut doa es. Die fält Help, die fält nom Hospital to nämen. Dee haben nich Rot fa ons, oba Gott haft Rot fa ons. Un dee kjennen ons no Gott nämen. Un veleicht weet wie selfst uk aul soo väl, daut, veleicht hab wie daut aul jelieet, daut wie kjennen selfst no Gott gonen. Oba wan wie daut enwoaren, ekj sie von de Sind jestoaken, ekj sie vom Fient jestoaken, dan mott wie no Help gonen, dan mott wie no Gott gonen. Wie kjennen ons daut dan wälen, soo aus wie ons daut latst musten wälen, soo aus ekj mie daut wälen must. At some point muak ekj de decision, ekj go no miene Fru, dee daut sajen. Ekj mott Help haben, 'cause something passieet, daut es nich goot. Oba ekj wudd haben kunt de decision moaken, okay, na, lot opp bloos Tag, nich, woaren wieda, woaren groot sennen. Ekj sie een groota Jung, mie woat daut äwagonen. In reality, jant woat veleicht sennen, oba met onse Seel schauft daut nich soo. Soo, wie motten no Help gonen. Wie kjennen, wan wie von de Sind jestoaken es, es de Bibel gaunz kloa, de Seel, waut doa sindjen deit, dee woat stoawen. Daut es goanich eene Froag. De Seel, waut doa sindicht, dee stoaft. Un soo, daut es de eewje Doot, en waut wie läwen. Dee fangt en dit Läwen aul aun. Daut kjenn wie feelen, bennen. Un wan wie doa nich waut met doonen, dan sent wie opp eewich en dän Doot bennen, jetrant von Gott. Un soo, wie motten no Gott gonen met onse Sind. Daut es daut es. Un daut jeit veleicht goanich scheen, buta wie aul weeten, daut wie daut kjennen. Gott, un soo, wan wie no Gott gonen met onse Sind, de Fient un daut Fleesch well haben, daut wie sellen nich no am gonen, wiels wie grulen ons von Gott. Gott woat ons vedaumen. Gott es heilich, waut emma, wie wellen goanich doa han gonen, daut es de Fleesch un daut Fient. Oba de Heilje Jeist, dee drift ons no Gott. Un wan wie met aundre Christen wudden räden, dee wudden ons uk no Gott wiesen. Un Gott haft eene Medicine fa ons. Gott haft eene Unjaspretz fa ons, wan wie jesindicht haben. Un daut es Jesus sien Bloot. Kjenn wie nämen Johanes 3, Varsch 16 sajcht, soo sea kloa, jie kjanen dän Varsch. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Soo, de Unjaspretz, daut Dinkj, de Rot, waut Gott fa ons haft, daut es Jesus un sien Bloot un sien Doot aum Kjriez fa ons. Soo, wan wie nu wellen mien Biespel nämen, waut ekj brucken deed en miene Jeschicht, wellen goanich too väl doavon moaken. Oba wan ekj nu wia bloos tus jebläwen un veleicht haud ekj wäm jesajcht, veleicht haud ekj to miene Fru jesajcht, no, oba wie foaren nich nenn. See, nuscht von soont, wie bliewen bloos tus. Dan, un see, dee daut lota wudd jesajcht haben, ooda see, dee daut wudd jesajcht haben, dan wudd jesajcht haben, no, oba dee Mensch, dee es aum Stoawen, dee es aul jerecht, nich? Dee läft em Doot. Like, daut sent Minuten, dan es daut äwa. Un soo, daut es et, wan wie Jesus nich aunnämen, wan wie Jesus sien Bloot nich aunnämen fa onse Sind, dan sent wie aul jerecht. Like, wie sent opp eene diestre Städ, wua wie nich woaren rutkomen, daut es bloos eene Hopninj. Un soo, daut es aun Jesus, un daut kjenn wie ons soo freien to vondoag, daut wan wie jesindicht haben, soo aus wie aula haben, doa es Rot fa ons, un daut es aun Jesus to haben. Un Jesus kjeem toom fa onse Sind stoawen. Hee kjeem krakjt fa dit, wiels hee wist daut, daut ons dee Help krakjt fälen deed. Un wie feelen ons foaken soo, na, fa mie es uk kjeene Help. Ekj hab mie vesindicht, daut halpt nich. Ekj vesto daut nich. Krakjt doafäa es Jesus jekomen. Un soo, wan wie no am gonen un wie daut kjennen jleewen, see, hia es een grootet Dinkj. Wie motten nich bloos no am komen, wie motten daut jleewen un aunnämen, daut hee ons jerat haft, daut hee daut betolt haft fa ons, fa onse Sind. Un wan wie daut eemol jleewen, dan sent wie jerat, dan es daut wajchjewoschen, wiels Jesus sien Bloot woscht daut aula wajch. Un wie komen trigj em Läwen aun, wie komen to een Läwen. Daut es een nieet Läwen. Daut es een Läwen, wan wie daut eemol beläft haben, dan hab wie eene niee Weisheit, dan hab wie eene niee een nieet Bewusstsein von de Schwakheit, waut wie haben. Soo, to mie sent Bienen bat nu bloos een onjemaklichet Dinkj jewast, nich? Oba von nu wieda es mie daut waut sest waut. Daut es eene Norecht von Doot, wan ekj ieescht fa eene Bie sie, nich? Ekj meen, daut es veleicht stoakj jesajcht, oba ekj meen, daut es fa mie waut sest waut. Daut es hia dietlich, nich? Un soo, wan wie en de Sind sent jewast un wie sent toom Läwen jekomen, wie sent toom Licht jekomen, wie haben de Vejäwunk aunjenomen, nu weet wie daut. Nu opp eemol sent onse Uagen opjegonen, kjenn wie daut seenen, waut daut es. Un woo wiet auf wie wellen bliewen von daut. Un oba woo scheen daut es un woo wie ons freien kjennen fa de Rot, waut doa es, daut Gott dän Rot haft. Un soo, Gott es reed. Un hee haft et reed lijen, aules waut ons fälen deit. De Vejäwunk un Help fa onse Seel. Un uk wan daut noch mol wada saul passieren. Soo aus jane Lied mie no Hus schekjten met de Medizin. Krakjt soo haft Gott uk. Wie, de Fient well ons maunchmol en daut nenleiden, daut, okay, well, du hast die bekjieet, mol 10 Joa trigj, un nu hast die vesindicht, nu es daut aula ut. Daut es aula jecancelt, nu best veloaren, nich? Oba de Bibel lieet nich soo daut. De Bibel lieet soo dit. Horcht mol no 1. Johanes 2, Varsch 1. Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von de Sind wajchbliewen. Bliew wajch von dee, daut es waut de Bibel sajcht. Wan oba doch wäa sindjen saul, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es un dee bie Gott dän Voda fa ons enstonen deit. Christus haft met sienen Doot onse Sind betolt, un nich mau onse, uk von aule Menschen opp de Welt. Wan wie Gott siene Jeboten hoolen, kjenn wie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Some Menschen, un ekj sie uk maunchmol doa, wie haben ons Angst von too frie sajen, na, Gott vejeft ons aule Sind. Gott bloos no Jesus. Hee vejeft ons. Wan wie dan wudden opp eemol bloos jlikjjeltich aun de Sind läwen, wiels es hia een Fräd, daut es soo väl mea Sind aus ons fält, dan kjenn wie nu daut bloos brucken, nich? Soo, waut jleew jie, wan ekj jieda Dach nom Hospital kjeem met een Biestachel un dee mie jieda Dach musten komen halpen, waut wudden see sajen? Trakj mol somewhere han, wua nich Bienen sent, nich? Ooda trakj mol enne Staut un hee blift bie, like, dit helt nich waut aun. Like, du achtst onse Help nich un du achtst uk nich de Bienen. Du kaust nich seenen de Jefoaren, waut du best. Krakjt soo es et em Christenläwen. Wan ekj un du ons eendrajchtich aun de Sind opphoolen, daut meent soo väl, daut wie haben nich, either nich, wie schatzen Gott un siene Radunk nich, ooda wie kjennen nich seenen, woo schlemm daut met de Sind es un met ons, wan wie doa bennen sent. Un soo doawäajen saj ekj daut, ekj schriew junt dit, daut jie junt von de Sind wajchbliewen. Soo, daut es eene Oppgow, waut ekj un du haben, aus Kjinja Gottes, daut wie von de Sind wajchbliewen. Oba de Bibel es gaunz frie doamet, wan wäa sikj vesindjen deit, doa es Rot. Daut es aun Jesus to haben. Un wie brucken nich bleed sennen, no am to gonen doamet, because daut es to waut hee kjeem. Hee well nich, daut wie veloaren gonen. Hee jeef sien Läwen fa ons. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee jnädich un hee vejeft ons onse Sind un hee moakt ons rein. Hee deit aul daut Jeft ut ons rut. Soo, wan aus Kjinja Gottes, dan weet wie daut, woo schlemm daut es, un wie vesieekjen, de Sind ut de Stich to bliewen, ooda nich doahan to gonen, wua dee es, ooda wan dee doa es, dan dee nich opptorieren, nich? 1. Johanes 3, Varsch 3 sajcht, soo steit, un jieda, dee siene Hopninj opp Christus sat, woat sikj reinjen, soo aus hee uk rein es. Daut es een Dinkj, wua du die selfst erkjanen kaust, soo aus et en 1. Johanes Kapitel 2 sajcht, wan wie siene Jeboten hoolen, ooda wan wie ons vesieekjen to reinjen, dan weet wie daut, daut wie kjanen Gott, wiels daut meent nich, daut wie kjeenmol woaren Fäla moaken, oba wan wie doamet schaufen un wie vesieekjen ons to reinjen, daut meent soo väl, wie kjanen Gott. Wie weeten daut, daut wie am nich Rum haben un werkjlich well wie daut uk nich. Un daut jeft Sind, daut een Mensch sikj nich weet. Daut jeft Sind, daut een Mensch en soone Faul bennen es, daut hee nich sikj Rot weet. Oba doa es Rot rut un wie motten no Gott gonen doamet, no Menschen gonen doamet un Rot sieekjen. Un daut es een Poat von doa rutkomen. Un daut diat maunchmol lang. Wie motten daut sieekjen, woo wie daut kjennen, un nich oppjäwen. Maunchmol, wan wie en soone Loag bennen sent, dan feel wie ons maunchmol bloos no oppjäwen. Krakjt soo aus dise Waunt, waut wie ieescht hauden. Ah, miene Waunt felt anyway äwa, dee es aul äwa, waut emma, ekj jäw bloos opp. Un daut kjenn wie nich. Wie kjennen emma no Gott gonen. Daut es to waut hee doa es. Un hee haft Rot. Un met Tiet un met Lieren un met Bäden un soo wieda steit, wie kjennen äwawinden. Un maunchmol diat daut väl Tiet, maunchmol diat daut, es een langet Lieren, woo wie kjennen Äwawinda sennen, Dach fa Dach. Un some Dinja, dee sent bloos emma aundasch von doa wieda. Wan wie sent aun Jebungenheiten bennen jewast, dan weet wie, wie motten bloos sea, sea oppaussen, daut wie nich trigj doa nenn faulen. Wie motten sea dicht aun Gott bliewen, daut wie nich wada aufkomen. Un soo, daut es een Poat von Christenläwen un daut es de Kaumf, en waut wie läwen. Oba wan wie Christen sent, dan schauf wie doamet un wie seenen wieda to komen, wie seenen nopp to komen, wie seenen dicht aun Jesus to bliewen, dicht aun Gott to bliewen. Un soo, wan wie enne Sind nenn faulen, dan kjenn wie, weet wie daut bloos, daut wie kjennen no Gott komen. Daut es to waut hee kjeem, sien Bloot es doa fa ons. Un wie kjennen dankboa sennen, daut hee ons halpen deit un daut wie haben von Gott jelieet. Dan jlikj wie Gott, wiels hee haft ons een nieet Läwen jejäft. Hee haft ons rein jemoakt. Hee haft ons noch een Chance jejäft, kjenn wie sajen, toom noch wieda läwen un toom fa am läwen. Un wie kjennen uk em Fräd sennen, daut wie nich stoawen woaren, veloaren, because wie sent en Christus. Un dan sent wie eene niee Kreatua, wie sent fähich jemoakt, om bie am to sennen, en de Eewichkjeit. Un daut scheene Dinkj von een Christ sennen es, daut wie haben de Hopninj, wan wie em Himmel sent, wan wie fresch oppjestonen sent, doa woat kjeene Sind ons bodren, doa woat nuscht ons bieten, dän Wajch, daut es wada en 1. Korinta 15 von räden deit, wua es de Stachel von de Sind, wua es de Stachel von de Doot, waut deit daut ut? Daut deit ons nuscht, wiels Jesus, wie haben dän Sieg derch Jesus Christus. Wie kjennen no am gonen en dit Läwen un en daut näakjste Läwen woat hee ons gaunz immun moaken to de Sind. Doa woat ons daut nuscht doonen un aul daut woat doa nich sennen. Soo, wan wie ons beroopen opp dise Hopninj, wan du en een Kaumf bennen best, dan jeff nich opp. Doa es Rot. De Bibel lot die en, no Jesus to komen met daut. Un doa es Rot. Doa es jenuach Rot fa die. Doa es jenuach Bloot fa die. Doa es jenuach Jnod fa die. Wan et uk schwoa jeit un maunchmol soo felt, daut halpt nuscht. Oba emma wada kom wie no Jesus un wie jäwen nich opp em Gloowen. Un een Dach woa wie gaunz äwawunden haben. God bless you.